Sudah di atas Australia ini kita akan ketemu paga mendarat ya matu ko anu ya. Naseng ji anu e, 3 jam gare nappa lettu Australia. Matu ka cekke saru matu kuri nama pettaba mana ya wai. Mappa mulla ni menre ese nallungi. Koni ese nallungi kapang. Cekke sa. Menre ni, menre ni. Selalu bameru ya wai doa. Wih. Oh, onroko, onroko anu i korsang. Onroko bulue, ke ditolo Australia. Matu gak kanja. Enggak, tu apa sa gawe senna ko meki manu? Ko engka mo matu nalengi pramugari. Tu madekka ji. Baik, sena ni alungi. Kuti, kuti, coba, coba. Baik. Leppa ni nangi rollungan. Baik, sena nallungi, cuko gare, cuko gare, bagi aku ga. Bo, kuti, kuti, kuti. Ko tu mati ke alunna. Matu garo kanja e, bae. Makku matu, anu ni ji, negeri di atas awan. Wah, makanya sana tu ko. Daripada na kapal ayo. Jumpa kan? Kapal Australia ini lebih luas jendelanya.